Kidamtang priniphai thongke barni ada por phai kresia por malom pen Borjan MAC constituency ke parlo khatkhati jortok bi arong along kedo Netaji Subhash Chandra Bose Awasiya Vidyalaya along 20 battalion CRPF atum pen barpi bar so ahem Civic Action pen ingpu ponlo Civic Action amai surihini ra inkora ka thompen surihini ra inkora pli aparman barpi bar so ahem la pen liter surisi alang ke pang pen angkro Netaji Subhash Chandra Bose Awasiya Vidyalaya along 20 BN CRPF atum pen kikim kerang patang ponsi ingpu pon Tangso Civic Action kangpu amai long aluhi aman pen khatkhati CRPF DIGP range Anil Bis Commandant 20 Battalion Swan Singh SDPO Bokajan Rastam Raj Brahma SGB Babu Bongrum Superintendent NSC BAB Nabin Kispote Than bang atum pen ke chenglok loke charli auso maratum pen asona sot kilun ke kan chepaklang si mesen pen kangpu amai pichun pon Balipathar pen presente rang karbing long lai